ideš sam. On tebo na onaj vrh niste. Njega preklopi to. Dovoljno njega preklopi. Košto me? Ludi, pusti ga Joza koji je. Lagano samo. Sam prikantati se bol. Nemoj takuvati samo. Još tu ode gdje je najveći ovaj broj. Pa jem toga je baš. Nemaš čim prijeći, bok te leži. Dobro da sam ja smoto lijevo, odmah sam si izravio. Ne, pa lijevo ne možeš iz ovih tragova ući. Tu lijevo gdje su svi prolazili. Ma ne, pa tu ne bi nije izašao kad bi nosio. Ne može. Da ne bi tu ja izašao sam tak sam da imam gume. A gledaš migavac Joza, ajoj. Komu jebe mater? Gledaš te, kako ga je Joza već doradio. Ne može on tu da van. Ej! Jozo, a daj da ga na duplo, a ti vrati to Ne može on tu da izaći. Pa možda se zaležem, onak siđa s njega, crta na njemu. Tomo, ti nisi žabicu ugasio, zakuvat će ti. A? Zakuvat će ti to zeleno sranje malo. Malo sranje, Malo sranje, ali je prošlo, veliš, a? Sve moram da ja odstavim se odrivaj. Daj to ovdje ti to iščupan. Pa ne može od njega povući, tako. Pa ne može, pa može se ubiti sa... Rekao je to strik pukri. Umit će ga kaj. Ubit će ga kuka jebote. Pazi, to ti oko osovine. Pa ne možeš ga izvući, pa ne dižeš ga gore. Pa ne kužiš zašto ti ne uzmeš svjetlo goga. Pa digni ga svjetlom jebote. Daj ubit će ga peš strik. Ubit će ga. Ne mi molim, kad tu je. Uvojde. Jadničak moj, šta si ti doživio? Bježu te. Ma ne može ga izvući, pika se dolje. Naprijed. Naprijed ga. Bravo. Ajde pušači, ček pauza.